Um dësem Livestream mam Claudio, mam Joël a mat den aneren zwee déi net matspillen. Jawoll. Jawoll. Wat fir eng scheiss Intro. Ne? Ne? Ech fannen déi cool. Da feelt nach deng Titelmusek. Ech hunn eng Titelmusek? Ech eng Titelmusek, okay. Oh nee. Wann ech gleeft, ech hoffen mir kréien elo schonn e Strike wéinst dem Joël. Ech hoffe jo net. Oh, egal wat. Solle mer dat nach op op Facebook deelen? Boah, kéint ee maachen. Kanns maachen wat s de wëlls. Socken mat Häerz. Hast Kannst du dat en so Link? einfach on the flow maachen. Ja, kloer. Äh, mir sinn Live. Facebook posten. Ja, ech schick dir grad eins. Moment. So. Äh, so. So. So, so. Oh, sogar direkt ein Bild dazu. Ähm. Oh, an den Dan weist mol direkt säi Skin hei, deen en huet. Ja, schon direkt op. So. Ech mengen, dann äh, kënne mer schon gedeelt. Muss de Schneck alueden oder bass de scho, ass et schon okay? Nee, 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 ech, ech komme mol eran do. Dead by Daylight. Dead by Daylight, Dead by Daylight. Der Sound ist recht leise. Der Sound ist recht leise. Mhm. Von mir oder wie? Oder von allgemein? Hol vom Stream. Dann mach en lauter. Der ist auf ganz laut. Ach so. Moment, ech maachen ech maachen ech mol stumm und der da. Aber ich bin hier überall im oberen grünen Bereich. Ich will ja aus nicht so hoch gehen. Ech wëll awer och net ze héich goen mam Sound, well is doof. Is doof. So. Joël, kanns du mech anlueden? Ech fand geet. Geet zwar eigentlech. Jo, geet eigentlech. Ech hat lo ganz op Maximum gemaach, mee. Wir sind auch kein Stream der rumschreit. Ja. Oh nee, lo hunn ech de Linus Tech Tips. Ah okay, gutt. Joël, du muss jo frësch alueden. Ja, dat ass schon, dat ass scho geschitt, dat ass scho geschitt. Ha, hallo. So, spillen mir zwee erëm dan, oder wéi? Jo, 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 jo. Okay. Mä ech wëll och eng Kéier, ech wëll, wëll och eng Kéier géint de Joël gewannen. Ah, Moment, Moment, Moment. Ja, äh, vergiss deng Perks net. Ah, ja, net ja, ja, ja. Hä? Ja, ech hat dech nach krut. Oh, dat war awer méi wéi Gléck, nëmme well ech keng Täscheluucht hat. Ja, wann de Mörder ënnert der leeft an du hues keng Täscheluucht bei, da sees du och zu him, Deet mer leed, ech kann net ugräifen, ech hunn keng Täscheluucht. Da seet den Mörder, Ah jo, kann ech gutt verstoen. Da waart, ech ginn eng sichen. Liicht mir direkt an d'Aen. Dat ass awer lieb. Hëls du de Medikit mat oder Täschelut? Ech meng ech huelen Täscheluucht mat, mee wéi eng? Ass mir dach egal. Ech giff déi mam Spoiler mathuelen. Egal ass et net, well si hunn alleguerten. Pimp my light. Okay. Dat huele mer mat eran. An äh, wat hu mer nach da? Okay, ech huelen d'Sporttaschenlampe. Ech fannen se ass vun alleguerten déi déi am equilibréiertesten ass. Ah, hëls du dann äh, de Medikit mat? Nee, ech hun eppes anescht Oder matgeholl. Werkzeug? Werkzeugkasten. Geet dat, geet dat da besser oder wéi? Ech hoffe jo mol. Den Typ gesäit aus wéi de Kyle vun Bitwit. Wéi wat? Hm? Bitwit, kenns de deen net? Du muss op ok, also op bereit Du musst da maachen. bereit maachen. Ja, mee ech hunn hei grad en anere Problem. Dat wësse mer, mee du muss awer nach op bereit drécken. Nee, en hëlt meng Add-ons grad net un. Okay. Deng Add-ons? Ah jo, d'Add-ons. Ah, okay. Ja, ech sinn agaangen hei. Äh... Ja, ja, ech weess. Ech verliere grad. Mm. Äh, Langlebigkeit der Batterie kann ee mol huelen. An wat kann een nach sou huelen? Also wat ech mol direkt eng Kéier dran maachen. Wou ass dat nach méi? Also den heite kënne mer dran maachen. Den. Kommt den heiten, so. Moment. Firwat geet dat lo net? Dat kann een dran maachen. Ja. Dat doten wëll ech unbedingt dran hunn. An dat doten. Ja, geet bei der dat ons och net dran? Nee, ech, also ech wielen, also d'Add-ons wielen ech dann aus, zum Beispill Batterie, langlebig an dann nach eng Lëns dozou an duerno wat muss ech dann klicken? Einfach zurück oder? Ja, mee et geet och net. Bei mir, bei mir geet et och Nee. net. Well soubal s de zurück drécks, dann ass alles futsch. Waart, bei mir? Bei mir ass awer alles nach gespäichert ginn, wat ech lo bei mir geholl hunn. Nö, keng Ahnung, bei mir geet es och net. Egal. Wann du einfach Escape drécks. Ech meng du muss déi Dénger fannen als éischt mol. Dat Ja, kann mee och sinn. du hues, ech hu jo scho puer Stéck fonnt, déi aner si jo ver. Äh, Äh, nur. hutt dir scho bereit gedréckt? Ah, ah nee. Nee, nach Ech hu net. lo een ewechgeholl fir och dat mol erauszefannen wéi dat Komm. geet. Addons? Egal lo. Ja, egal lo. Mir mussen de Leit och eppes hei bidden, ne? Dir verléiert Ja, sech mäi sowieso Gott. géint mech. Dat denks och nëmmen Äh, du. vergiess net, ech hunn eng Täscheluucht, ne? Okay, pardon. Ech war ni méi. Ja. Mee das déck witzeg, déi hält nëmmen 8 Sekonne laang. Ja, mee dat geet vëlleg duer fir zwee, dräi mol vun deem fort ze kommen. Weess de wat ech meng? Ja. Ja. Dir Du gesitt mech net muss kommen. du, du muss halt ah okay, en ass den Onsichtbaren. Gutt verroden. Ech maachen Meng d'Luucht alt. aus. Ja, ech hunn d'Luut och aus, mee meng Bildschiermer sinn esou hell, datt ech awer nach hell sinn. Dobäi bass de mol kee ganz hellen. Ah, ech sinn dann och seit méi hell wéi s du. Dan, net mol an engem stackdäischteren Donkel giff een dech gesinn. Jo, dech och net. Nëmmen déi Lichtblitze giffs de gesi vu mär. Lichtblitze. Awer och net sou hell wéi déi sinn. Oh, Ja. fuck. Kommen schon d'Excuse, gell? Ja, do kommt Hm? d'Excusen. Ja, looss dech scho midd. No Looss wann dech dann midd, Pech. dann do Ja. En Tor geschwollen, da weess net wat. Hoer geschwollen. Wat, wat schwätz du fir geschwëll, äh, geschwëllte Schäiss? Äh, ja. Damn, man. Dat ass déck schlëmm. Also fir de Livestream selwer si mer dann zu véierten, déi dat Spill besëtzen. Okay. Mir mussen Ja, eis ja, ee vernetzen. léisst sech bestimmt nach fannen. Ja. An ass net grad deier, 10 Euro ass et am Ja, Max. dofir, ech mengen, dat ass jo relativ 10 okay. Euro? Ja, Ja, ech, ech hunn, nee, ech fir hunn, ech 10 meng fir ech hunn, 19 Euro kaf oder sou. ech hunn Kim et Ech fir 10 hunn Euro 19 Euro. besuergt. Ah? Ah jo, okay, Du besuergt. weess wéi. Okay. Ja, iwwer MMO. Well ech maache keng Werbung hei. Net Äh. gesponsert hei, ne? Aha. Dat ass de Problem. Not Ja, ech kritt keng gesponsert Suen. by MMO. Décke Schäissdreck gesponsert. Wann si eis nëmme sponsere giffen, dat wier gäil. Dat wär gäil. Ah, eigentlech wollt ech an da nëmme vun lëtzebuergeschen Firmen gesponsert. Woah, deen Niwwel ass fett. Wat ass dat dann hei? Dat ass voll déi Saakgaass ey. Joël, hues du eng Mask? Weess ech net. Ah, ok, ech weess wien wien hien ass. Ja, ech och. Wéi sinn ech dann? Dee mat der Mask. Gott. Ganz dürren. Oh mein Gott. An ech hunn dat op Kamera. Scheiss! Oh, Scheisse. Was? Ich hätte sollte meng Maul halen, ne? Tja. Muss ich rëm an dann so Dinge verstoppt. An ja. den Generator. Ja, du warst am voll laanscht Ja, gelaf. An du stung so no bei mir, gell? Da kann ich mech net selber leechen, well ich kee Medikit matgeholl hunn. Fuck it. Fir wat och ëmmer ech meng Täsch Lucht verluer. Hues du eng Këscht opgemaach? Nee. Okay. Ech hunn awer en Totem futti gemaach. Fir ze mësse de doch. Keng Ahnung. Ech hu geduecht, et géif iergendeppes bréngen. Wow. Fuck man, hues du mech erschreckt. D'Musek ass bessen aneschters hannendrun, ne? Ja, effektiv. Was ass deng Spezialfähigkeet? Äh, schleichen. Dann hues du dat gutt gemaach. Wéi bass du sou séier? What the... What the... Also bei mir ass war wann direkt am fort. Wéi ass mal dann drun gelaf oder huet mir eng Chance ginn. Ah Joël. Wat kréien déi aner ëmmer eng Chance an ech net? Du kriss eng, waart. Voilà, lo kriss de eng. Dummen Arsch. Huet en plus nach Spaass mat eis. Ja kloer huet e Spaass mat eis. Fuck it. Nee. Laf, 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 laf. Laf. Nee. Hal dach einfach deng Maul, wann ech scho bei dir sinn. Dat huet scho sou iergendwéi geklappt. Oh fuck. Du muss so warten, dass bei dir ist, ne? Ech hun oh fuck gesot, dat geet schon duer, oder? Ja, okay. Oh mee! Bei mir ruckelt et wierklech. Wéi fënns du mech ëmmer? Alter, dat ass déi Blutlarscher. Verstopp dech an de Schaf lénks, ech kommen net eran. Wéi, du kënns do net eran? Wat e Geck. Oh fuck. Scheiße. Dan, wars du dat? Nee. Ah, dat net. Aha, verblitzt. Ja. Okay. Ech mengen mein Windows ass ofgestürzt. Ja. Bluescreen. Ech ech hunn ee Bluescreen. Why not? Da waarde mer einfach bis da waarde mer einfach bis mäin Windows erëm do ass. Ech mengen dat war e bëssen ze vill fir mäi Computer, dat den Joël mech opgehaangen huet. Ech mengen dat war e bëssen ze vill. Ech mengen soulaang kënne mer och d'Lut hei umaachen, dat ee mech awer nach gesäit. Voilà. Ah. Sou. Da maache mer d'Lut erëm aus. Ech hoffen den Toun ass awer direkt ready. Den Toun, den Toun, den Toun, den Toun, do ass den Toun. Jo. Huet mir erëm am Haaptmenü. Sou. War was? Sinn do. Was doch? Okay. Ech sinn net am Haaptmenü, ne? Ja, da mech jo. Ah, dat heescht, muss ech dann awer vun der Desktop alueden? Nee, lech, gëschter hu mer dat jo net gemaach. Okay. Ech ginn awer raus an dann erëm eran, ne? Ech kommen och gläich erëm. Oh, Ah, du hallo bass ganz Kevin! raus dann. Ah, nee. Ah. Hi Kevin! Hi Kevin. Hi Kevin. Hey Rabio, der Dan an Co. Dat Spill ass mega cool aus oder huet cool ausgesinn. De Computer hat Angscht virum Spill. Jo, jo, sou kann dat och, sou kann een dat och gesinn. De Computer hat Angscht virum Spill, dofir ass en ofgestierzt. Jo, Moment, hei schleeft de Chat grad net. Hallo? Ah, do ass en do. Do soos du. So, genau. 5 Zuschauer. Wow. Wat maacht Dir Du alle? lueds mech jo nach erëm an, oder? Wat maacht Dir alleguer hei? 5 Zuschauer. Ech gleewen et jo net. Ah, Schécks se Verréckt. lo erëm fort, jo. Ja, Verréckt. gell? Ja, gitt erëm fort. Zum Schluss sind nëmmen nach zwee. Geh wieder weg, hier gibt's nix zu sehen. Halt dein Schnauz. Nix zu sehen. Nur ein paar Leute, die Dead by Daylight sich bei Dead by Daylight in die Hose mache, machen. Äh, nur Dan, der Ich sich bin- bei Dead by Daylight in die Hose macht. Ich, ich bin ein bisschen leise. Moment, mache ich. So. So. Woo! Ja. Woo. Komm, ech kucken och de Stream, da kucken ech. Hi. Dann hu mer 6 Leit, Wo déi kucken ech den? Ähm, Op YouTube. Hues hues du déi Dénge geliked, Zocke mat Häerz, déi Säit? Zoufälleg. Facebook. Ja. Ist ja Zocke mal mat was Häerz. los? 6 Leute, Alter. Was los? Dat scho méi, huet scho méi Leit wéi et soss huet. Dat, ass, Ja. dat, ass, dat, läit dorunner, dat läit einfach nëmmen dorunner, äh, datt mir einfach esou fame sinn, Dan. Datt I mir like esou this. vill Leit hunn, I like it déi och. eis nokucken. Ja, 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 klar. Hält ähm, et weider fest. Moment, ech, ech, fro, ech stelle mol eng Fro an d'Ronn. Ass de Mathieu am. Äh, kuckt deen och grad no, de Mathieu? Mathieu, bass du och dobäi? Schreib Hallo. Ähm, kanns du mech erëm alueden? Oder hues mech schon agelueden? Jo, man, ech hunn Okay. dech grad, mee. Nee, ech krut näischt. Dach, mir kruten alleguer nëmmen Ech net. du erëm net. Also du waars, du, dach du krus se, mee no enger Zäit verginn se. Da war das Ja. nicht den Ding. Ja, äh, voilà. Ah, do ass se. Hoffe mer, datt mäi Computer elo net méi ofstierzt. Dee gëtt definitiv nach e bësse rofgetaktet, gell? Ja. So, wëll en eng Kéier oder soll ech, wëll ee vun iech de Mörder sinn? Mach du eng Kéier. Fänk mal, also Okay. du eng Kéier, dann ech, dann den Claudio, ëmmer sou e bëssen ofwiesselnd. Okay. Ja. Okay. So, huel mer meng Dann kann Perks een nach erëm. GTA spillen. Menü öffnen. Duerno kann een jo nach GTA spillen, den Joël e bëssen opleveln. Ja. De Kim kënnt och nach gläich. Okay, cool, Ah, ja. ja. Äh, ech wëll net de Büdel. Ech wëll heen hei, hee fann ech cool. Mam Schnauzer. Dat Spill ass ab 18. Äh, ass Dead by Daylight ab 18? Ech weess et grad net. Weess et och net. 16 oder 18, keng Ahnung. Méiglech. Ass ganz gutt méiglech, mee mär wëssen et grad net. Äh, Opfergaben. So. Bei de Perks wëll ech deen heiten hunn. Den heiten. Äh, den doten. Ähm, den doten. So, okay, ist hier soweit ready. Oh je. Äh, pack mal Taschluer. Also, äh, an den Balthasar, wann du et hues, kannst du och gär matspillen, ne? Eng Plaz ass nach, ah nee, et sinn nach zwou Plaze fräi. Ja, ja. Nee, dee schreift grad nëmmen oh je. Ech weess net wéi den ass dofir. Wann s de wëlls kanns gär matspillen. Iwwerlee der et gutt. Wat méi Leit wat Den besser. Dylan keeft sech dat Spill och oder Keng wat mengt Ahnung, der? ech weess et net. Muss ee froen. De Flauschi keeft deen sech et dann? Ech weess et net. Ech hunn ech hunn et mol op lech gesat gell also. Muss mer vläit eng Kéier an den Grupp eranschreiwen, datt d'Leit sech dat soll kafen. Stemmt. Oder mindestens Ja. nach een. Da kann, da kann een sech de Computer jo den, den ofwiesselen. Ja, dat, dat souwisou. Et gëtt awer eppes, wat mech bei GTA 5 mega nervt. Wat denn? Dass ech gebannt gi sinn. Nee, dat war dat Beschte, wat eis geschéie konnt. Uh. Uh. Dat een, dat een limitéiert ass zu 4 Leit an de Missiounen. Ja. Ja. Mee dat ass tatsächlech och an all Spill, wou ech fannen einfach déi, wat ass mat Begrenzung 4 Leit? Ja, 4 Leit oder. Ech mengen, Met hautzedaags ginn et jo méi Gamer, dat heescht méi Aussenseiter hunn méi Kollegen, wat se zu manner Aussenseiter mécht, méi sozial. Der 24 Stunden Livestream ist am 15. und am 16. Also in zwei in einer Woche. Nächste Woche Samstag. Übernächste Woche Samstag. Übernächste Woche? Nächste Woche, also nee, diese Woche Samstag. Nee, nächste Woche Samstag. Ja, nächste, nächste Woche Samstag. Nächste Woche Samstag. Gott, eine schwierige Geburt. Oh ja. Übelst geil, schalt rein. ähm, wir haben auch ein Tutorial gemacht, wie man spenden kann und wie man die T-Shirts bekommen kann. Jupp. Jupp. Also ein Quick Tutorial. Äh, ob ich noch ein weiteres Tutorial wer werde machen, wie man noch, also ähm, tiefer in die Materie rein. Ja, an sich könntest du noch mal eins machen, wo du äh, was erklärst, was du jetzt nicht erklärt hast. Und zwar auch, man kann auch höhere Spenden machen, ohne T-Shirt dabei zu schreiben. Das hast du Hm. nämlich nicht. Hm. Das hast du nämlich nicht. Ja, denn ich dachte, die Leute wüssten, wie man spendet. Ja, aber du hast das, nicht, du hast das nicht präzise gesagt, dass man auch zum Beispiel 50 Euro ohne T-Shirt kaufen kann, äh, spenden kann. Mhm. Das hast du nicht präzise Okay. gesagt. Da habe ich frei. Geil. Ja, nice. Ähm, ah, Leute. Na, Leute, mir näischt Neies méi erof. Oder beziehungsweise kaf mir näischt méi. Ja, iergendwann, dann keefs de erëm eppes Neies an dann. Moin Rabio, ech waarden ëmmer nach op de Vlog vum Swingbike. Jo, wann ech mol Zäit hunn, da maachen ech keen, mee dee steet ganz hannen, dee Video steet ganz hannen an menger Lëscht. Ah. Dann hat ech mol e bësse Zäit fir hei ze beäntwerten. Okay. een? Oh, ass hei een? Ja, de Joel ass jo erëm de Mörder. Ja, ja, de Joel ass de Mörder. Hie wollt et jo sou. Jo, jo, ech hu jo näischt dogéint. Ass mir nëmmen erëm sou agefall, hei ass eng Luucht. Ok, hie spillt dee mat de Falen. Ja. Ja, hie spillt dee mat de Falen. Déi sinn knaschteg, déi Dénger. Mä mäin Perk huet sech nämlech grad ungeschalt. Sou wéi ech gëschter gemaach hu, mengs de? Ja, mat den, mat den zwou Falen. A wien hu mer dann do? Oh mäi Gott! Dat war net méi schéin. Dat war net méi schéin, dat doten. Nee! Oh fuck, nee, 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 nee. nee. Ah, jetzt warte ich, dass ich noch da leien. Oh, Schnell fertig. Scheiße. Aber du hast dir nur fast das Bein gebrochen. Aber nur fast. Aber nur fast. Wat war dat? Wow! Wieso skillt er nach so gut? Oh ja! Wat leeft? Geh fort! Ah, wer verbleibt mich do? Ech gesinn näischt. Ey, ech gesinn guer näischt, was so. Hunn ech Oh een mein hei? Gott! Nee. Wat ass dat fir een? Zack komm ech nach dobäi äh, Gell, das ist dick schlëmm. ugräifen. Ah, ech hunn hien op der Schëller. Wosst ech net. Nee, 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 nee. Oh, leck mech da hin am Arsch. Nee. Oh. Kann aus sech hei anbuddelen, gell? Ech gleewen et net. Wow. Du bass souguer zweemol do. Dat sinn ech guer net, dat sinn nëmme Fale vu mir. Ah, okay. Du ass elo wierklech. Okay. Ah, wéini kommen ech wierklech, hä? Ja, dat ass, dat ass ekelhaft, deen doten. Okay, ech sinn dout dann. Ah, nee, dach net. Moment. Pass op, laf. Okay. Ech gesinn dech Joel, nëmme se niewebäi, ne? Do ass en, do ass en, do ass en, laf, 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 laf. Oh ja, komm, lenk mech da. Komm, huel mer dech mol e bësse méi wäit mat. Ech wëll e bësse Spaass hunn. Wëlls de an de Keller? Ah, leck mech dach am Arsch. Nee, Du bist scheiße. Lieber an de Keller. Also der, dieser Typ hier ist ja ekelhaft, ne? Oh, schon wieder Keller. Muss ich mal fannen. Unartige Kinder werden in den Keller gesperrt. Genau. Das müssen wir fannen. Ah, schenken den einfach auf, komm. Obwohl, nee. Oh, ass fortkomm. Schued. Ah, bass fortkomm dann? Ja, ech hun de Keller net fonnt, war egal. Oh mein Gott, Alter. Also, déi Falen si knaschteg, mee en ass net gruseleg, fannen ech. Ja, gruseleg ass et net, mee déi, déi, déi Fale sinn awer iwwelst ekelhaft. Ma hie gesäit wahrscheinlech och, wou d'Falen eropginn. Ja. Dat heescht, du hues nach, nach vill méi Punkte, wou s de kucken kanns, wou d'Leit sinn. Ech kann 10 Falen insgesamt maachen. Ja kuck, du kéints bei all Déngens. An da weess de ni, kommen ech wierklech oder sinn ech, kommen ech net. Nee, Ja, du ass erkenns grad et, well dat. du kee roude, nee, du has keng rout Luucht. Ja, okay, mee den éischte Moment Ja, denks du net schrecks sou du wäit. nëmmen. Ah, mol net säizen, mee du denks net drun. Oh mein Goodness. Ich höre halt die ganze Zeit die Scheiße. Schäizen. Ah, Scheiße, Oh, ech hunn dat och grad héieren. Verblennt, dee Wichser. Laf fort, Claudio, laf fort! Nee, ech wollt, ech wollt lo grad no riets goen. Ja, mee déi doten ass sou krass geil. Ah, do bass du. Okay, vergiss et. Ja, ech sinn dout. Ja, ech ka mech och net méi, ech ka mech och net méi, méi erhuelen, wéi ech grad sinn. Ech Äh, kämpfen Wou hunn ech hie, do wou mol. hunn ech hie leie gelooss? Nee, vergiss et. Nee, ech mengen dat war näischt. Mhm. Wat maache mer falsch? Firwat ass gëschter besser gelaf? Ech mengen de Joël huet sech ganzen Owend d'Tutorials ugekuckt. Ech hu gespillt. Hues de ganzen Owend gespillt oder wat? Nee, net de ganzen Owend. Ech hunn e bëssen. Hun et dagesiwwer, Oh, hun et ech kucke dagesiwwer mol. gespillt. Ech hunn Diablo gespillt. Ech kucke, ech kucke mal e bisschen in den Chat hier rein, solange Joël mich noch sucht. Falls du mal Äh, sees, ich wou's bin du heute bass, vom geh Baum séier. gefallen, ich habe mir fast das Bein gebrochen, hat der Arzt gesagt. Ja, da hast du Glück gehabt, Kevin. Ja, ha, habe mir noch nie was gebrochen. Ich habe ein Medikament. Äh, hä? Ab. Hä? Wann meng Mamm giff gesinn wat ech gutt kritt, giff se net. Hues mech endlech fonnt. Ech hätt lo wierklech geduecht, ech giff laanscht lafen. Wat mécht de lo? Ech markéieren mäin Zil hei gär. Ech wier gumm Psychopath, mengen ech. Jo. Kanns net vun uewen einfach erofschmäissen. Dat wär geil, op de Krop vun uewen sou geheien. Oh. So, hei. Oh, oh. So. Ah, dat war et. Äh, warum spielt ihr nicht Diablo? Der arme Elend muss ja ganz allein spielen. Er hat es schon gewollt. Elend hat nichts dagegen gehabt. Doch, doch. Wie, Elend doch, ist doch doch. da, oder? Ja, ja. Ah, okay. Er hat gerade im Er Hintergrund muss sich gelacht. das Spiel ja auch nur kaufen. Hm? Er muss sich das Spiel ja auch nur kaufen. Ja. 10 Euro, spillst mit. A war mol Spiel bewerten. Zwee Punkten vu 5. Ja, dat war wierklech net, das war, dat war net wierklech ideal gelaf, dat doten. Gell? Ja, War kann dem ich vun Joël dir Schold. Wëlls du, Claudio, soll ech? Ah, du. Was? Ech war gëschter als éischt drënner. Kënne mer och zwee Killer spillen? Nee, Nee, dat geht wär leider déck net. ekelhaft. Äh, Moment, ich muss och meng Perks lo maachen. Ja, ech Wo och. ech déi nach? Ech och mal beim ma mat dem heiten. Äh, wien spille mer? Den hat ech gëschter. Oh. Ah, ech huelen den doten. Äh. Bup. Wat ass eigentlich iwwerhaapt Sabotage? Äh, dat weess ech net. So, ähm. So. So, machen wir mal so. Ja. Ist du ready? Ist sie gleich, Moment. Der Elend war damit einverstanden, wie gesagt, der, der. Was? Nochmal auf Deutsch. Also, äh, Kevin, wann du gemeint hast, was die Lena gesagt hat, äh, wenn meine Mutter sehen würde, was ich gerade gucke, also gerade sehe, würde sie sagen, dass, dass das nicht gut wäre, abends zu gucken, obwohl ich über 18 bin. Okay. Und es ist nicht gruselig. So, habe ich es übersetzt. Ja, ich kann von Luxemburgisch auf Deutsch übersetzen. Bin ich nicht Bin geil? stolz auf dich. Du bekommst eine Medaille. Yay! Eine Medaille. Aber in aus Plastik. Oh. Also meine Mutter findet das immer noch lächerlich. Was? Videospiele. Ja. Sie Meine spielt meint, selbst, ne? Videospiele sind ab für Kinder. Dann sag ich ja, wieso gibt es denn Videospiele für Erwachsene ab 18? Keine Antwort, keine Antwort mehr. Meine spielt selbst. Ja. Im Ernst? Mhm. Geil. Was denn so? Äh, Auf der, auf der Nintendo Wii irgendwelche Spiele. Ja. Ist Okay, ein Anfang. ja. Ist ein Anfang. Meine Mutter Und spielt Sims. immer noch den Oldschool allerersten Gameboy und spielt Tetris. Das geht richtig ab. Meine Mutter spielt, meine Mutter spielt nur so, so Handyspiele, so Candy Crush und so weiter. Ja, mein Vater auch. Ja, was Udo macht, weiß- wisst ihr ja. Ja. Ja, Der hängt mit Hardcore-Zocker uns rum halt. Ein Hardcore-Zocker ist das. Er hat unser Leben gelebt. Ja. Nee, unseren Traum gelebt. Oder er lebt unseren Raum. Ja. In Oder unseren das. Raum. Er lebt unseren Raum. er lebt unseren Raum. Ach du Scheiße, wie soll ich das so. Ah, verdammt. Wie soll ich das mit den beiden aushalten? Wieso aushalten? Das ist doch alles ganz okay. Stimmt, eine Kugel macht's auch. Nimm einen Strick mit. Ja, so ungefähr. Ich bin, weniger aber, ich, Sauerei. ich bin auch mal der Meinung, wir sollten während des Livestreams so Challenges machen. Ja, ich sagte schon, so nicht lach, also so mit Ja. dem Wasser im Mund und dann so. Ja, könnte man. Könnte man probieren. Aber die PC ist weit weg vom Wasser. Ja. Ich finde, ich find, wir sollten nackt spielen. Ich schwör euch, ihr müsst zwei Stunden Oh, lang. das wär's, doch nackt spielen. Was musst du, Ja. ja, Elend? Ihr müsst zwei Stunden lang nett zueinander sein. Das geht Oh, nicht. oh, Das, das, ist, oh, das ist ja oh, wirklich das ist schwer. Das ist schwer. Ich schaffe das nicht mal 10 Minuten. Wie, ich komme hier ins, Thea- äh, hier ins Discord rein und wir beleidigen uns schon. Oder wenn ich nicht im Discord bin, beleidige ich die Leute, beleidigen wir uns schon gegenseitig. Ne, weil Dann- wir im Discord miteinander schreiben. Das genügt schon, ja. Das Ja. ist wahr. Oder an den anderen denken. Oder ein bisschen nicht denken. Das hört sich komisch an. Oh, wir sind am Bett, da denkst du doch sicher an seinen Claudio. Oh, sicher das. Die denken, das ist dumm. genau das. Ah, der Claudio ist noch nicht bereit für mich. nee, ist nicht. In nach nach zu jungfräulich Nee, geht mal dafür. Fleisch, Fleisch muss auch ein bisschen zähen, ja, gut. So, das war nur den Abschiedswort. Ich zeig mich. Bis gleich, Äh. Stefan. Wie viel Ja, dauert das so bis lange, gleich. bis zu luren? Das ist ja grausam. Komm, Ich weiß es doch Ich komme nicht. bei der Schule. Okay, weil Ja, das- morgen der Claudio kommt überhaupt. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Alle, ciao. Ciao. Ja. Oh. Mee ech sot scho méifach, mir briichten een eegene Server fir eis Steam-Spiller. Dat géif et méi einfach maachen. Oh mäi Gott, Ladezeit, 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 Wéi, so Ladezeit. mal, wéi een Killer hues de gespillt? Also wéi ee Killer spills de? Hä? Wéi ee Killer spills de? Dat soen ech dach net. Ah dach, komm. An der kënnt souwisou am Livestream, kënnt der et nach kucken goen. Ja, aber du bist nicht zu faul. Komm, lass dich goen dann. So. Ähm. Nein, ich guck. Ja, äh, mehr, wir warten hier gerade bis der Ladescreen her fertig ist. Nö. Hat so ein Ladescreen bei Ansicht, dass der mir ein bisschen länger dauert. Ist aber schöner Ladescreen. Ja, langweiliger. Strich, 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 Strich. Ja. Ist hm. ein cooler. Ah, oh nein, das war der Claudio, der geatmet hat. Ich dachte, das geht jetzt los. Danke. Danke, danke. Ich denke, unser Livestream wird gefüllt sein von Ladebalken. Oh ja. Wenn das hier nur ein Ladebalke wär, Muss wäre. zwischen den, muss zwischen den Ladebalken Werbung schalten. Das wäre übelst geil. Könnt wir machen, mache ich aber nicht. Ja, da Nintendo uns sowieso das Geld ab abnimmt. Ja. Yep. Und wir und Nintendo gibt keinen einzelnen Personen die Rechte. Nope. Ich glaube nur so, so, so Netzwerke bekommen Rechte. Oder Nintendo gibt dir die Rechte. Weil ich glaube, so Paluten und so weiter, die die letzte Zeit relativ viel mit Nintendo. Äh, sorry. Äh, mit Nintendo zu tun haben seit der Switch. Ich glaube, da hat Nintendo aber auch hier gesagt, hier darfst machen, was du willst. Naja. Auf jeden Fall werden Ah. wir keine Werbung schalten. Hä? Ah, endlich. Moment. Wir sind Haben wir das rausgeflogen. Spiel nicht gestartet? Wir sind rausgeflogen. Wir sind rausgeflogen. Gerade. Ah, rausgeflogen. Ja. Ich auch. Ich nicht, wir hängen auch in den Ladebalken. Ich bin ich alleine. Ich hoffe, ich gewinne. Äh, Okay. Einladen, einladen. Okay, dann bei mir bleibt es dann wie es aussieht hängen oder wie? Liegt bestimmt an dem Skin, den wir jetzt für Steam genommen haben. Wahrscheinlich. Dann, Aber ich du komm wieder bist rein. der Killer. Moment. Ich komme Wo wieder sind neu ich? rein, Moment. Ah, ich hoffe, ich muss die Perks jetzt nicht schon. Doch. Ah, ich weiß jetzt, wo sie sind, das ist kein Problem. Oh, was sind denn Lobby gegangen? Verrückt. Soll ich schnell anladen? Ja, Moment, Ja. warte, ich dran sind. Merci. Alle, rein. Ach, gestartet. Oh mein Gott. Was ist denn jetzt das? Also Joel ist noch nicht übernommen. Nee. Äh, ich, äh, bei mir ist rum irgendwie für ein Spiel rausgekommen, der Problem irgendwie. Sind mal die drei Farben mit? Bin echt. Aber ich, ich dachte mal, es- nee, da geht's jetzt. Ja, also te technische Probleme äh, wie immer. Yes. Das ist wohl nichts Neues. Ah, nee, das ist bei uns nichts Neues. Erinnert mich an letztes Jahr. Oh, jetzt komme ich rein. Ja, aber dieses Jahr haben wir einen Vorteil, wenn. Singleplayer-Spiel, das ist wahrscheinlich super spannend, wenn niemand mitspielt außer ich. Ja, das war damals ein neues Spiel und Leute haben Und das ich hab dich gefeiert. gewarnt. Ja. Und zwar von Ubisoft. Ja, aber ich sag dir schön ja nie auf dich. Und zu 90% geht das auch gut aus, sind halt nur die 10%, wo du recht hast. Welches Spiel? Äh, The Division. ja, The Division. Ah. Seitdem habe ich es auch nicht mehr angefasst. Ja. Das, es ist kein schlechtes Spiel, aber sie machen auch äh, immer noch sehr vieles falsch, Ubisoft. Deswegen haben die Leute ja immer noch Angst, wenn Ubisoft sagt, wir bringen, wir bringen eine neue Spieleserie raus. Und das Problem ist halt einfach nur, es sind Franzosen. Das Einzige, was sie dann da können, sind Baguette essen, Wein trinken und Putain sagen. Wie denkst du, wie der Eiffelturm entstanden ist? Mikado. Ja. Ich hab dich eingeladen. Jo, ich hab angenommen. Okay. Ich hab angenommen, alles gut. Endlich. Okay. Joel, du musst immer noch ZMH dran drüber machen, ne? Ja, ich weiß, muss ich das machen. Ah, schnell die Perks. Also das war das hier. Äh, das war das hier. Und Elend, wie läuft's in Diablo? Hervorragend. Nicht elend. Hervorragend. Da, da, Nicht elendig. da. So, äh, dann war es noch. Äh, Es ist sehr das traurig, hier. alleine zu spielen. Ja. Ja. Und Dann war es noch. Das ist halt immer so mit neuen Spielen, die will man gerne austesten, ne? Und ich habe schon seit zwei Tagen nichts Neues bekommen. Von daher ist meine Motivation auch gerade ein bisschen down. Bist nicht. Ah, du. Okay. Noch, ein Ta noch eine Taschenlampe. So. Es gibt eine Soße von McDonald's, die Szechuan-Soße. Und die gibt es auf eBay zu verkaufen für 10.000 und 10.000. Nimmst du an, Platz 99 so Dollar. dumm Fakten Ja, zu die suchen. Soße hatten sie nur kurze Zeit und dann haben sie sie aus dem Sortiment genommen und voll viele sind immer noch voll geil drauf. Claudio? Was zum Teufel? Ja, sie kommen. Okay. 3, 2, 1 und Ladebildschirm. Ah, jetzt klappt's. Ja, ja, jetzt Ladebildschirm, genau. Ladebildschirm. Jetzt muss jemand sagen, Ladebildschirm. Die Arschkratzer. Arschkratzer? Arschkratzer? Arschkratzer. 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 Kennt ihr das nicht? Nein. Ah, Moment. Arschkratzer? Hm. Arschkratzer. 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 Hört man das überhaupt? Ich meine nicht, ja? Arschkatze. Ah, du kannst du doch. Bei mir her ist halt nämlich nicht. äh. Oh, Ah, geht ja. Ja, oh, was? C'est zum ça que c'est bon. Teufel? C'est ça que c'est bon. Ich kann das, weil da ich Portugiese bin. C'est ça que c'est bon. okay. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Jean-Luc. Oh, du hast schon gefunden. Moment, lebt er? Ah, Zeit lebt hannert mir. Komm, ja. Kein Stress. Ja. Oh, bringt dann. Okay, hues mech verluer oder hues du mech lafe gelooss? Ach komm. Ich hab grad rein, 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 gesehen. Oh, ich bin zu früh. Klar, die Taste dann beim Haus. Hm. Ja, ich krieg grad große Kurz so? Geräte nicht. Im Moment. Ah, Moment. Du hast Chance, Claudio. Hallo. Gutt esou. Fort hei. Ok, de Killer ass erëm do. De Killer huet sech lo. Deet mer leed. Ech war fort. Ah, ok. Wéi ah ok? Huet der wéinstens een Dénges erëm hinkritt? Nee, mir hu gewaart. Also. Da kënnt der erëm lass ma weiderfueren. Dat ass gutt. Was? Näischt, näischt. Okay, dat iwwer de Falen, ne? Wéi dee mat de Falen? Du spills dach dee mat de Falen, ne? Nö. Ne? Nee. Ech gi grad awer héieren, wéi eng Falen en zougaangen ass. Ah. Dat ass dann domm gelaf. Tja. Du wëlls awer net wou ech sinn. Ech weess awer wou s du bass. Ech war erëm hannendrun wéi beim Claudio, oder wat? Nee, dat, dat, a wann ech d'Optioun dozou kréien, ne? Hä? Ech hunn dech dach grad geschlo. Ah, do. Mein Gott. Joël. Ja? Ech brauch deng Hëllef. Ech weess, ech weess, ech hunn, ech si schonn drun. Ech mierke mat der Tastatur geet awer méi séier sech ze wieren. Okay. Du kannst, du kannst den Analog och dréinen. Ja, ah, dréinen? Ja. Ähm. Sou wéi bei Dragon Ball deemools Ja, hans sou wéi- Kamehameha has. Nee, Joël, nee, Mm. nee. Ah, Falle. Moment, Moment. Ah. Okay. Pass op, Joël, er kënnt an deng Richtung. So mer dach näischt. Okay. Sinn mech grad gaang déi Maschinn do anzun an ech wëll net dass dat gesäit. Ups, dat wollt ech net. Ja merci, wëlls mech nach méi séier ëmbréngen? Nee, u sech wollt ech dat net maachen. Oh. Joël, muss lo sinn. Ah, lenks a riets vu mär si Falen. Ja, merci. Okay, pass op, pass op, pass op. Si Falen. Ech weess dat. Claudio, et gëtt en Trick fir mat de Falen. Wann, wann, wann hie mech elo ophänkt, ne? Ah, nee, Ah, sorry, léiwer fuck. net. Ech fahr mer dat léiwer fir mech selwer. Ja, halt léiwer fir dech selwer. Hm. Ech hu schon souvill schéin Falen dohinner gelaf. An der, der geet einfach vun do fort. Ech fannen dat net léif. Ech hu mer extra Méi gemaach. Ah, stopp. So. Ja, ass en dout, dës Kéier. Vergiess et. Ech hunn a meng eege Fal getappt, oder wat? Lol. Ech kann och a meng eege Fal tappen. Oder kanns du d'Falen, kanns du d'Falen ëmfunktionéieren? Okay, de Joël huet eppes opgeschmass wahrscheinlech, wetten ech. Wat hues du? Du kanns wahrscheinlech eppes op d'Fale schmäisse, gell? Nee, nee. Ech ka wierklech a meng eege, ech ka wierklech a meng eege Fal tappen. Ja, ja, du kannst deng eege Fale rennen. Ja, gutt ze Also ech wëssen. krut op jiddefalls een aktivéiert, ne? Ja. Wéi dem Joël nach zwee, mee ech gleewe kaum, datt hien dat nach hinnerkritt. Mee ech iwwerleeën, zu, ass zu zesummeschaffen eng schlau Idee oder? Ja, e bëssen zesummeschaffen. Ass schon, also soe mer esou, e bëssen zesummeschaffen ass schonn net schlecht. Dat musse mer nächst Ronn einfach ausprobéieren. Dat ass keng domm déi Idee, Joël. War keng domm Idee. Wou ass en? Oh fuck. Okay. Scheiße, du hunn ech gesi kommen. Ech hunn et komme gesinn, ja dach. Du hues déi Deck... Ah, dat hues du geholl, okay. Dréint awer an déi aner Richtung. Ech gesi sou. Ah. So. Ech kann mech selwer heelen. Dat ass keng domm. Mee dat hunn ech net verstan, dat Quicktime Event verstinn ech guer net. Dat do? Ja. Ass genau dat selwecht wéi bei dem mat de Maschinnen. Upsala. Wann s de ze fréi drécks ass et schlecht, wann s de ze spéit drécks ass et schlecht. Ja. Am besten ass et an dem wäissen ze maachen, well dann hues de am beschte Punkten. Mee ech hunn de Joer nach guer net erwëscht, gell? Laf net dohinner, Joël. Ja, ech kucken. Do an déi aner Richtung, jo, dohinner, jo. Nee, net déi, net déi. Ah, waart. Ass den do? Hues de gefléckt gehat? Deen ass gefléckt, jo. Oh. Oh fuck! Oh, ze hat dech guer net gesinn Ech hat ons dech net gesinn! Ah, wéi rifft man da lo un? Ah, déi hiewen se net op. Blenden, blenden, blenden. En ass geblend. Ass geblend. Dat ass déck domm, dat den Heli lo gaangen ass, he? Ah ja, ech hu guer net opgepasst, Mann. Okay, blenden, blenden. Ah. Fuck. Trifft dee mir elo, Mann, putain. Wat dat dann? What the? Anere Perk. Ah! Wéi hues de dat gemaach? Wat leeft? Ja, dat froen ech mech och elo. Do ass e Werkzeugkasten, huel der deen, huel der dee vu mär. Ech lafen dee mol fort, dass mer net. Do wou ech verreckt sinn, do läit e Werkzeugkasten. Wann s de dee benotz, kriss de besser gefléckt. Hm. Mee pass op, do si jo nach Falen, ne? Net du, Dan. Joël, geh aus dem Haus eraus. Ech schwieren dat, dat kënnt gläich erop, ne? Ja, mee et ass schwéier aus dem Haus erauszekommen esou. Gutt. Okay. Der SC verarscht mech jo gäre, gell? Hien ass scho laang net méi do, nëmme sou niewebäi. Hien huet dech scho virdrun komme gesinn. Okay. Dat klingt wierklech, mir giffen e verarschen, ne? Ja. Dat mengen ech wierklech. Peace Rabio. Ja, Peace zeréck. Ähm. Mä ech wënschte mech géif et eng esou eng Klappe ginn wou ech kéint erauskommen, well ech de leschten Iwwerliewende sinn. Gëtt et wahrscheinlech och, mee woubäi déi Oh muss de fuck. fannen. Déi ka déi spawnt iergendwou op der Map souwäit ech weess. Ups. Hey ho Marc. Ja, du Oh. bass am Arsch. A Marc. Du bass am Arsch. Buh. De Marc ass erëm do. Hallo Marc. Kannst du lang sichen, du ech si scho laang fort. Na Marc, wéi geht's dir? An se leeft nach eng Kéier laang, ech gleewen et net. Net laachen. Ja, muss du grad schwätzen. Nee, wann du dat da gesinn hast, na, du gis mech och grad laachen. Okay. Du bass wierklech elo zwee Zentimeter laanscht getrëppelt. Okay. Oh fuck. Oh mein Gott. Nee. Du hast zwee Zentimeter laanscht getrëppelt. Wéi gleefs eis net? Nee, man ech net. Oh fuck, hab ich gesehen. Ech hu mer geduecht, bleift deen do sëtzen? So, ah, Ach, do da ass bleiw en. ech hier virdrunner. Dat geet net méi, et geet nëmmen eng Kéier. Fuck. Oh, schwier. Bye, have a great time. Ja, das geschass. Oh nee, Mann. Ech hun, du bass puer mol einfach, ech bass wierklech bal op mech getrëppelt. Ja, so. Hunn ech déi ganz Zäit, Muss mol op, wéi hunn ech déi ganz Zäit gesinn, ne? An de ganzen Zäiten. Ech hab gewonnen. Well jo alleng ass wierklech, also, soss wann du bis du alleng bass, ass et wierklech schwéier. Yeah. Wëlls du nach eng Kéier spillen, Dan? Nee, nee, mach du elo den. Oh, du kanns och nach eng Kéier spillen, wann In s déi wëlls. Lobby ginn. Nee, nee. Mir wissen eis of, hunn ech gesot. Okay. Da machen wir dat och. So. Menü. Ass nach alles do richteg bei mir? Äh. Ja, okay, Perks sind auch gut, gut. gut. Ich muss mein Item rumholen. Äh. Äh, do. Dat. Ech versteh ech weess net wien déi déi Add-ons dobäi ka maache gell? Du muss fir d'éischt eppes aussichen, soss kanns du och keen Add-on dobäi maachen. Wann s du eng Luucht hues, da muss kanns du nëmmen eppes kanns du eng Batterie dobäi maachen oder eng eng Glühbirne oder eppes esou. Jo mee ech hunn zum Du Beispill de kanns Ma keen Add-on dobäi wat net dobäi gehéiert. Ech hunn Beispill de Mechanikerkasten ne? Jo. An du wëlls als Add-ons dobäi maachen beispillsweis eng Kribbszange. Dat misst awer goen. Jo. Mee et geet net. Ah, ech verstinn et net. Ah jo, bereut. Äh, ja, merci. Mee wann een déi Totem, déi do iwwerall um Buedem sinn, futti mécht. Ech weess guer net wat déi bréngen. Ech weess net, dat soll, dat misst mer eng Kéier Ech hunn ausprobéieren. nach ni e Futti gemaach. Ech hunn elo e puer mol futti gemaach, mee kritt een dat ze gesinn oder wéi? Also ech hunn, ech hunn, wann ech Mörder war, ech hunn ni gesinn, dass du du futti gemaach hues. Hm. Okay. Okay, si souwäit fäerdeg. Dann könnt ihr, ja, mir geht's auch super. Wie gesagt, wieder am Livestreamen. Dieses Mal wieder ein neues Spiel. So. Und ja, ich freue mich. Muss nach bereit drücken. Und ja, Ich- demnächst ich ist, hun, äh, am nächsten Samstag, äh, Samstag nächste Woche ist ja schon unser 24-Stunden-Livestream, was ich auch feiere. Spenden-Livestream. Oh ja, unser 24-Stunden-Spenden-Livestream. Ist auch cool. Lol. Ah, Ladebild, Ladebild, ja, Ladebild. Ladebild, Hype. Ladebild, Hype. Wupp, wupp. Hype, Hype. Oh, dozou freen ech mech erëm. Ja. Ech hoffen, de, de Master kënnt erëm. Take my energy. Dann kréie mer, kënne mer esou en Déngen ablenden, wou eise leschten Limit war vum leschte Joer, dat mer dee wëlle, wëlle knacken. Jo, dat kann ee man. Oh, das war amuséieren. Ja. Ah, Dat hei der- war ich noch nie. Oh, hei war ich noch nie. Ech gesinn hei grad e Generator, dee kënnt der net fannen. Wéi Ey, ech den hei kann hab ich noch mech. nie gespielt. Moment, ech kann mech. Ey, déi geil, die Map. Ja, ech hunn déi och nach net gespillt bis elo. Ähm. Ech hunn se Ah, awer schonn okay. an engem Ah, Let's meng Play Maus gesinn, war mengen ech. Ech mengen, ech hunn se awer scho gesinn. Ja? Ech mengen, Ja. dat ass eng aus, aus dem Add-on, ne? Dat weess ech lo net. Ah, da weess ech och, ween hie spillt. Jo, jo, jo. Dat war elo ganz schwéier. Hues du schon de Generator fonnt? Hm? Hues du schon de Generator fonnt? Nee. Also een Tipp fir bei fir d'Generatoren, Dir musst méi an d'Stadinnere goen. Ah. Okay, ich Ech man einfach de Joël no. Ich kann er doch. Okay. Also een ass aktivéiert dann. Ja, hues du gefleckt. Ja. Has de Werkzeugkasten? Nö. Net mol? Nö. Brauch nach net. Dann ass si sou schlecht als Geescht. Geil Musik. Das keng Musik do. Okay, ass nach wäit ewech. Mengs, mengs du, Die ech Map gi. gefällt mir zwar schon. Oh, fuck. Mee ech. Ech hunn ee gesinn. Ech hu bis elo nach keen Das ass Generator de Joël. Wéi weess de dat? Ja, mee ech hu bis elo nach kee Generator fonnt, gell? Null. net iwwer den Dësch kënnt. Dat war den Dan. Ma ech kréien dat mat dem Quicktime Event net hin, gell? Dat ass do schlëmm. Fuck, fuck. Uh, fuck. Dat war knapp. Kannst du awer recht ginn. Hey. Oh ja, du kannst dich teleportieren, hab ich vergessen. Oh! Okay, dat war... Blöd, ne? Ja. Du hues mech do gutt rangeluecht, muss ech zouginn. Oh. Du hues mech do gutt rangeluecht. Du hues dech selwer rageluecht, du Päif. Dat war net ganz intelligent, Joël, ne? Ah, fuck, et ginn zwee Weeër. Wéi, Joël? Nee, do huet iergendeen de Generator, deen ënnert dem Haus ass, benotzt. Ah, nee, dat war ech net. Ech sinn awer ganz kucke beim. Ah, ech soen et jo dann nach. Merde, Mann! Dat war den Dan. Oh, dat gëtt et jo net, gell? Dat gëtt et net, dat ech Iech net fannen, dat, dat gëtt et net. Ech hu léiwer déi Generataren uewen am Haus. Peter, Mann, wéi ech einfach kee vun iech zwee erwëschen. Ech spillen elo mol eng Kéier mat Tastatur, villäicht geet dat besser. Ah. Hei ass et ëmgedréint, wat leeft? Dat ass jo net logesch. Wéi vill, äh, wéi vill Generatoren hues du scho gesinn Dan? Ech hunn, ech, ech si, ech sinn nach bei engem drun. Ah, okay. Also ech si bei zwee Stéck drun, dass ech ëmmer hin an hier wiessele kann, wann ech mol erëm ee verkacken. Sorry. Also ech hunn elo zwee reparéiert, dat nach ee feelt. Ja, ja, ja. Freund ass sicher net wou déi aner sinn. Ja, ech wéi gesot, ech hunn der nach zwee Stéck op äh, op Lager. Okay. Mee de Wann du mech enke fënns, da sees mer Bescheed, da kann ech dech heelen. Ja, ja. De Claudio kuckt bestëmmt Livestream wous de grad bass. Dat ass guer keng domm en plus nach. A fuck sinn vun der Typ. Ass souwisou verzögert vun dohier. Jo, ass souwisou verzögert. Ech mierken, wat s de méi laang gedréckt häls, wat s de méi wäit kënns, ne? Ja. Oh my godness. Kanns mech och schoen. Ech kréien eng um mech hei, gell. Wéi dann? Packs de dat net mat dem Quick Dingens? Nee, ech sinn mega nervös, well ech den, den, den Claudio ganz Zäit hannendrun kucken, da kucken ech net dem. Du muss einfach nëmmen bei den Dësch lafen, da kënnt e méi hannendrun. Wéi, wou ass do nach een? Mee deen zweete kréien ech iergendwéi besser hin wéi den éischten. Oh nee, Mann. Putain, Mann, ech hunn zwar gesinn an ech hunn näischt gemaach. Ech liichten déi ganz mat der Luucht op dech. Ja, mee ech gesinn et net. Wann s net grad direkt op Ja, ja, mäi ech Kapp liichts, da kann ech dat net gesinn. Ech gesinn dat Vun sou dohier. liicht, SOS-Signal. Ausser d'Flickenluucht gesinn ech lo näischt. Du ass jo lo net méi do. Nein, wer passt mam Generator? Wow! Ah, den Claudio ass nach eng Kéier nach kuerz hannert mer. Ech muss nach eng Kéier fortlafen. Dat weess ech net. Okay. Claudio, geet et? Mhm. Fënns nach een? Ja, ja, ech Ja, hunn lass mal Sachen virun mir. grad, leef mal grad hannendrun. Ah ja, sinn dech. Shit. Ah ja, sinn dech. Ja, gutt. Nee, fuck, fuck! Oh, fuck. Fuck. Scheiß. Scheiße. Ja, du wolltest zu viel. Ähm, Du wolltest zu viel. Bringst mich halt gerade um, oder was? Ja. Das ist ja mega unfair. Ja. Ech hu soss guer keng Chance géint iech zwee. Boah, dat ass jo mega unfair. De Kim schreift, Are you ready to die, bitch? Ech krieg ëmmer schéi Chancen an Mein alles. Internet war weg. Ah, hei. Ja, mee ech, ech verléiere soss géint Nee, iech am zwee. Fong ass et d'Ufank vum Horror Musek. Ich wette mit euch Nintendo stellt Sou, euch an ginn nach irgendwann 3 PC her. Generatoren. An Oh, een, fuck. dee gläich fäerdeg ass, oh. So, Nintendo wär schon geil. So Scheiße. ein, so Nintendo PC wär schon geil. Ja, da hast du recht. Geh mal schlofen. Rufen, du kriegst nach 14. Ja, gute Nacht. Mee egal, da muss Ja, du guck. halt en anere Generator äh, Nee, aktivéieren. äh, Claudio, gesäis, äh, Joël, gesäis lo lénks ënnen? Ja. Bass du dout dann? Ja, hien huet mech jo direkt ëmbruet. Ja, Kann ech ich hu ah, souwisou keen Haken, vun dohier. Hei si keng Hoken, ne? Ah, sinn da keng Hoken? Mhm. Mee hues du gesinn ënnen lénks, Joël, dat zweet? Jo. Da misst an der Theorie jo eng do sinn. Jo. Jo dach, ech gesinn eng do, mee ech weess awer net wou dat soll sinn. Jo, dat schonn, jo, mee. Putain, lo hunn Dat ech ass eng do. erwësch, erhofft, dat, dat ech dech bei den aneren erwëschen, do wou manner lass ass. Bon, soulaang ech den Häerz net héieren, also soulaang ech den, mein Häerzschlag net héieren, ass gutt. Ja. Kannst roueg weider sichen an probéieren. Kucks du grad no dann? Ja, ja, kloer. Ah, okay. Pass nëmmen op. Ja, ja. Mee gutt datts de mol keen Häerzlagen hues gell? Déi Map ass net grouss. Ich bin mal raus, viel Spaß euch noch. Gute Ja, Nacht. ciao Elend. Danke. Ja, mir misse wierklech an den eegene Chat goe, gell? Ja, komm, es leckt mech. Nee, da kéint ech dem Joe nach puer eng, zwee Hinweiser ginn. Mee wann ech déi lo maachen, dat da weess weess du wou hien ass an dat ass och net Et gëtt d'Saach. ee Generator deen mega wäit ass, dee sou gutt wéi fäerdeg ass. Ja, bei deem wou ech dräimol, véiermol verkackt hunn. Da mengs du, ech giff bei sou eppes goen? Dann mengs du, Ja. ech giff awer du weess dat, dass dee bal fäerdeg ass. Mee et gëtt keen aneren. Natierlech ginn Also nach et anerer. gëtt, jo et ginn nach zwee anerer. Ech stinn elo bei deem een, dee sou gutt wéi fäerdeg ass. Deen am Keller, deen ass nach guer net mol ugefaang. Deen um Daach ass och nach guer net ugefaang. Dat heescht. Du weess Oder jo ieren net, ech wou de mech? Jola grad drun ass. Jo, mee et ginn nëmmen 3, ech gesinn et dach. Ja. De Joël kéint jo bei engem sinn am Moment. Nee, ech war elo grad bei allen 3. Vun dohier kann et jo bal net sinn. Ah, ah. Ech gesinn eppes anescht wéi s du gesäis, ha? Da looss mech och mol kucken. Lo geht's op Livestream, oh nee! Dat ass onfair, dat ass onfair, Alter. Oh Mann, déi sinn vill ze gutt. Vill ze gutt, du hues mech gekillt, okay? Du hues nach een ze Ja. killen. Ech, ech hat souwisou guer keen Choix, wéi ech dech kille kann. Da ginn et awer genuch Hoken. Ech hunn awer een, zwee Stéck gesinn. Äh, mee déi waren ze wäit ewech. An ech kann aussichen, wéi ech dech killen. Ja, ass okay. Ah. Hm, keng Ahnung, Mann. Den, lo sinn ech mol bei deem wou bal nach guer net ugefaang ass, den de Generator méi. Selbstverständlech. Wo hast du Generator? Fuck, ech muss mech mega grad zéckeren. Ech hu mech grad gemutet, dat, dat si mech net héieren. Oh, Nee, hei ass fuck. e mega Bug. Ka Wa? guer net sinn. Well mer eis mer de ganz Zäiten hunn, datt du hei irgendwou verréiers wéi hei. Oh mein Gott. Wéi laang stung. Oh. Ech muss mech souguer muten, gell? Ech hu grad gelacht. Ech och nëmmen, ech konnt net méi. Ech muss mech grad sou muten. Scheisse. Gi mol an d'Mëtt kucken, op d'Strooss, ob déi, déi Klapp net iergendwou do ass. Oder am Keller vun den Haiser oder sou. Ok, ech hunn iech einfach stumm geschaltet, well ech kann äert dommt Gesabbels net méi héieren. Oh. Huet näischt domm gesot. Wéi ee Bug war dann do? Ey, mir hunn net stumm geschaltet, kann ech net méi héieren. Ah, okay. Ah, seet en. Oh. Alen. Wéi laang dat selwer verbannen brauch he? Mhm. Net méi vill. Putain, Mann, wou sinn se? Déi Sau ist alleng. Ja. Ja, mee hien héiert eis jo net. Ah jo. Mee ech géif awer och net ze vill iwwer Impositioun schwätzen, net datt hien nëmme gesot huet, datt en eis gemuted huet. Ja, ja, ech weess. Ech kann Iech nach héieren, falls Der Iech déi Fro stellt. Ah, okay. Well ech hu mer dat schonn iergendwéi scho geduet, datt Der Iech. Ausser ech iere mech lo. Hä? An Dir laacht mech grad aus. Nee. Dir wëllt mech Nee. fannen. Ech giff dech ni auslaachen. Ey, du, du, du hues och virdrun iwwer mech gelaacht, wou ech de Joël net gefonnt hunn, also héier keng op. An dat hei war, dat hei war ze nach vill méi schlëmm, Dan. Dat hei war ze nach vill méi schlëmm. Ja, mee ok, heiansdo bléckt se dei, awer heiansdo bléckt se et einfach net, gell? Ech Dat war mengen. wierklech krass. Ja, mee awer, ech mengen, heiansdo bléckt se et einfach net, du kanns se halt net. Ja, kloer. Dat Ech weess verstoppt sech selwer, wien jo et ass. sécherlech iergendwou an ech gesinn zwar net. Ech meng bei, bei der also do, ech hunn der och schon een, zweemol an drun gelauert, du hues et net gebléckt. Sou wéi ech de Joël normalerweis kennen, huet en sech grad iergendwou geheelt. A bei der beschter Geleegenheet. Fléckt den Apparat. Oh, bang, ech kommen elo net ronderëm. Oh mein Gott. Mee dass de déi, déi, déi Sprongschanz do och net fënns, gell, deen, deen Tunnel. Dat ass och Jo. ekelhaft. Ah, hues dech verroden. An soubal s de bei deem Tunnel bass, bass de nämlech fort, gell. Mee probéier mol Ah, den Tun. Dan, Dan, stopp, so, mir sinn zwar schon Drecksäck. Wéi war? Einfach so. Oh, ech fand et geet. Ech meng, dat huet virdrun net vill méi gemaach wéi bei mär, he? Ja, stëmmt och. Also. Jo, hien ass e Mörder. Ech sinn nach e Gudden. Ja, vun eng Kéier. Ah ja. Hm. Hues de gesinn, ne Dan? Nee, hunn ech net gesinn. Nee, ah scheisse. Ech hunn op de Chat gekuckt, wou keen am gaang ze schreiwen ass. Natierlech hunn ech et gesinn, mee ech meng wann ech dat lo gesot hätt, hätt de wär de Claude eng Kéier dohinner gelaf. Ech giff, ech giff mol mat op der Strooss kucken, wat ass denn do? Bitte, wo ist sie? Dir hutt Chance, dat de Livestream och nëmme verzögert ass, well sonst giff ech dee benotzen. Ja, mee dat verzögert geet schon heiansdo duer, wéi, wéi mer heiansdo campen hei. Lénks. Dat anert lénks. Lénks, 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 lénks. Dat ass riets. Dat ass lénks fir mech. Ah ja, dat ass riets, fuck. Do an der Géigend misst eppes sinn. Ah, hunn ech schonn ze vill gesot, okay. Fuck, ech hunn e Kueb erwëscht. Kueb? Kueb. Ey, Kueb. Awer ech hu eng ähnlech am Kueb also. Ja, sou donkel wéi s du bass. Nues mengen ech. Mee dat ass ee Kampf David gegen Goliath bei iech. Ne, jo, et ass hien Investor oder ech net. Ja. Ech sinn awer gespaant wéi et weider geet. Du bass jo scho bal dräimol iwwer déi ganz Map gelaf an du hues den schäiss Tunnel net fonnt, he? Ma jo. Ech mengen deen ass iergendwou méi offensichtlech. Héiert der mäin Häerzschlag iwwerhaapt nach? Nee, ech héieren näischt, keng Ahnung. Ech hu lo kuerz d'Kopfhörer erëm ugemaach fir iwwerhaapt déi Fro ze stellen, well. Nee, ech mengen du bass ze wäit ewech, well wann s du wierklech no bass, héieren ech et wierklech, keng Ahnung. Déi Ronn geet e bëssen ze laang fannen ech schon. Ja, déi geet schon e bëssen ze laang. De Problem ass fir deen dee muss waarden ass et langweileg. Ja, et ass langweileg. Fir mech ass fir mech ass et wierklech interessant. Ja, hie misst mech jo direkt ëmbréngen, gell? Ja natierlech, man, soss hätt ech guer keng Chance. Du hues lo nach keng Chance. Ja natierlech hunn ech keng Chance. Ech war awer scho Level 3. Okay, den kanns du net duerchgezockt. Egal wat, dat waren 3 Partien. Du muss nëmmen däi Blutnetz an d'Lut dreiwen, da kriss de schon de Level bäi. Däin wat? Du hues e Blutnetz. Du muss dat nëmmen an d'Luucht drécken an dann. Nee, ech hunn et elo net. Hä? Ech hunn et elo net gesinn, well d'jo erëm op verletzt muss maachen. Kuck mol méi op der Strooss do. Ja, ech weess do. Ach, das ist die einzige Platz, wo du nach, wo nach kann sehen, gell? Weil du bist, das ist die einzige Platz, wo du noch nicht hingelaufen bist. Stimmt. Sag mal, meine Freunde der lieben Zuschauerei. Schreib mir doch mal was. Schreib mir doch mal was, mir ist grad übelst langweilig. Freunde der Zuschauerei. Ja, also ich, What the fuck ass dat? ja, ich habe kein anderes Wort gefunden. Liebe Zuschauer der Zuschauerei. Das war geil. Ja, darüber muss ich mal für dich kommen, ne? Do ginn ech der och erëm Recht. Ech wier do ni erop komm. Ah. Eent Null fir den Dan. Ah, dat se emmer de Cooldown muss do maachen, dat nervt iwwerdriwwen. Ne? Fannen ech och. Mee bon, engersäits ass dat, wann dat, dat wär zwar och engersäits e bëssen iwwerdriwwen, wann s du. Ja. Ja, se kënnt de Killer och net. Overpowered. Den Killer ass schon overpowered, no menger Meenung. Mä well de och e Killer ass, gell? Ja. Nach méi wär e bësse krass. Ah, ech ginn e bësse méi wäit fort, well dat dote fänkt un och e bësse blöd ze ginn. Wohin méi wäit fort? Mee. Mee ech gleewen einfach net dat een vun äech, dat dir zwee, ah Mann. Wat? Nee ech wollt grad soen dat dir wahrscheinlech den anere schonn aktivéiere wëllt. Mee ech ka mer et net virstellen. Da mäi Bildschirm ass och vill ze donkel fir sou Geschichten. Déi Ronn geet scho vill ze laang, Joël. Géi einfach dohinner an maach en. Ech. Nee. Ech hunn. Du sees nee a du mëss et trotzdem. Du Intelligenzbestie. GG. Schwierzer. Oh, dat war sou just, ne? Ja, ja. Oh, was ist dein Lieblingsessen? Hatten wir das Thema nicht schon? Das Thema hatten wir doch schon mal, oder? Was? Mein Lieblingsessen in einem Stream. Ah, ich glaub, das Kebab. Nee, Lasagne. Von meiner Schwier. Oma gemacht. Das ist die beste. Von meiner Nonna gemacht. Das ist die beste, die es gibt. Ist Kim jetzt da, oder wie? Nein, also. Äh, sot mol, e wär ready for bitches a sou weider, keng Ahnung. Okay. Mee wéi vill Punkten ech gemaach hunn. Obwuel ech dout sinn. 3000, ja mee du kriss nach Punkte bäi. Ech krut awer nach 6309. Mee déi Ronn ass vill ze laang gaang. Ja. Ey, ech schwier der Claude, du bass e puer mol op mech getrëppelt, richteg. Ja. Ech war mer ni sécher ob s du et wiers, well du hues iergendeppes, du huet sech dann ëmmer iergendeppes beweegt, mee mäi Bildschirm ass vill ze donkel fannen ech och. Da giff ech Egal, einfach mol ech eng muss Kéier en. drop hauen. Sécher ass sécher. Ja, mäin 250 Dollar, äh, Dollar, Euro Monitor, kee Stress, ne? Nee. Net op de Bildschirm, wat, wat da, einfach mat der Waff drop schloen, wann, wann ech et war, hues mech mech getraff. Und dein Essen, Kevin? Was ist dein Lieblingsessen? Ech guck mal op de Kim. Ech kucken einfach fir Gaming anzestellen. Bei mär ass de Kim nach net online. Hie soll mol an den Discord kommen. So, ech mach kuerz déi Cam aus. Ah, do ass e komm. Ja. Ja, ganz. Ech mach kuerz déi Cam aus. Kim! Müllermilch schreift. Müllermilch? Fuck, Mann. Ja, ich hun mein Handy Konnotéiert. grad net dobäi. So, wéi, äh, soll ech de Killer erëm sinn oder wëlls du Killer? Ja, ech Ja. hu guer kee Bock méi Killer ze sinn. Dat huet mir ze laang gedauert. Ja, waart mol einfach bis de Kim do ass, da kënne mer lassleeën. En ass jo do, mee nëmmen. Huet en am Discord geschriwwen, oder? Waart. Op wat? Pizza. Okay, Pizza ist auch lecker. Aber Lasagne, nichts geht über die Lasagne. Die Lasagne. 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 Hallo? Hallo? Ah, So, Joël, ech si Killer. Was wëlls du de Killer sinn? Ech si Killer. okay. Okay, mir egal, ne? Ech kann och den Deng erëm sinn. Bon, ech si prett. Ech krut zwar alles eran, ne, Dan? Dat ons krut ech och mat eran. Okay. Boah, da muss ech erëm nei wielen, wat soll dee Blödsinn? Ech weess scho wien ech fir d'éischt auseneen huelen. Claudio. Nee. Mech? Nee. Den Dan. Nee. Dech selwer. Dee leschten, dee mat iech erakennt. Dech selwer? Du? Nee, et si 4 Survivors. Nee, mir spillen, mir spillen an enger privater Lobby. Et sinn 3. Ah sou, ok, jo. Da war mol, ech gi ganz séier op d'Toilette, ok? Jo, dann Dan. Féck dech. Ech kenn. Muss een ëmmer dat, muss een ëmmer dat schwächste Glidd huelen. Da gi ech de Claudio huelen. Stëmmt. Mee deen ass ze einfach. Kim, du häss hei misse kucken. Wat hätt ech misse kucken? Ah, de Claudi, ech war, de Claudi war de Killer an ech, du ass op mech getrëppelt, Mann, ech, dat war, sou krut mech net fonnt. Ech hu missen heiansdo de Mikro ausmaachen, fir net, fir mech net krank ze laachen. Der Tod ist keine Zuflucht. Mee ech kréien déi Add-ons, ech kréien déi Add-ons net. Also ech kréien alles aktivéiert, keng Ahnung. Ech kréien déi Add-ons net dobäi, gell? Ech weess net wat ech maache soll, mee ech kréien déi Add-ons net dobäi. Wéi, wat, wat, hä? Ma du kanns jo Items huelen, gell? Ausstattung, Add-ons, jo. Ja, ech mengen du muss dat richtegt hu fir kënnen iwwerhaapt ze benotzen. Mee du hues jo. Du muss dat richtegt Item hunn fir dat Add-on kënnen ze benotzen. Dat ass wat ech mer geduecht hunn. Ja mee hei. Probéier mol eng kleng Luucht ze huelen an dann eng Bier oder eng Batterie. Probéier dat eng Kéier. Ech hunn emol hei Versorgungstaschenlampe oder sou, déi ganz normal Taschenlampe. Ech hu mol déi ganz normal. An da maachen ech Fokuslinse an extra Dénges dobäi. An dat geet net dobäi. Ja, heiansdo sinn e puer Saachen net kompatibel, ne? Muss och vläicht déi richteg Luucht hunn, ech weess et net. Lëtz mech a, Joël. Ah, du, du, ah jo, du bass net dran. Äh, ech kann dech net alueden, ech hunn d'Partie net opgemaach. Dan, mengs Moment, ech muss et maachen. ech maachen et direkt. Bon, ech si mol bereit, ne? Jo, ech och. Ich bin de President. Ik bin de President. Sinn ech gespannt, wéi dat elo mam Kim ass. Ech maan de Witz, Ich bin der Killer. Ech wier der Nee, Killer. ech kréien déi, ech kréien déi Saach net dobäi, gell, ass. Ech hu virdrun e Killer gespillt, ma deen ass mega eekleg. Wéi? Hallo, ech wëll Killer spillen. Ja, da Majo, gi, du muss gëff da. dréck op dat Aan do, bei dengem Numm steet och normal esou en Aan, wou s kanns wielen. Muss enker drop drécken. Voilà. Äh, jo, waart, ech wëll awer en aneren. Déi richteg Geräischer kann ech emol, hä? War lo wéi déi eng schécks du, lo weess ech scho wien de spillt. Boah, what the fuck, ech hunn all eenzelne, all eenzelt Add-on vun him, gell. Déi hues de bei alleguerten wann wanns de am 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 online hues de keng ne dat do ass et ëmmer wanns de sou mat Kollege spills do hues de alles fräigeschalt. Ja dofir froen ech mech firwat ech d'Addons net kann benotzen. Mee verschidden sinn méi kompatibel wéi halt anerer ne. Jo also hunn ech och scho gemierkt well e puer Saache kann ech net huelen a puer Saachen aner Saache kann ech. Ja ech muss dat mol ech muss Moment, dat ne. ech mol unkucken. Ech weess aktuell net wou ech lo den Déngens aktivéiert hunn, déi Dier, do ass mäin Häerz och déck schnell gaangen, tuk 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 tuk, am richtege Moment, an du kënns awer ëmmer do teleportéiert, Mann. Häss mech do lo nach krut. Boah, dat war awer enk, ne? Hätt ech nëmmen zwou Sekonne méi fréi gedréckt. Also op wee waarde mer nach? Kim, dass en bereet ass, de Killer. Ah, ech Ja. kann och gutt ouni Killer spillen. Ass bësse langweileg ouni Killer. Ne? Nächst Kéier wa mer esou zu 4 sinn, kënne mer jo maachen, mir 4 mat zesummen an da gi mer online spille géint Ja. iergendeen anere Killer. Den ass jo an engem aneren Channel vun dohier. Majo, da kënne mir wéinst matenee schwätzen. Ja. Ja. Mann, es war sou vill Perks, gell. Tjo, wat nëmmen huelen, he Kim? Ja. Mhm. Kevin, weess et jo, willst du mee auch ech wollt eine haben? Ein Bonbon haben. Ah jo, Dan, ech hat eng Idee zwar nach fir den Livestream. Ah, sag mir. Fir eis selwer. An zwar, Wann mir schonn am Viraus eppes baken, wat mer nëmmen nach misste waarm maachen an der Mikrowell oder halt kachen an esou en Dessert maachen, sou iergendeppes wéi Pudding oder whatever. Oder eng Puddingnacht maachen. Jo, domat sinn ech einverstanen. Pudding ass ëmmer gutt. Mä dofir, well ech ech gesinn hei e mega gäilt Rezept an ech hu mer gesot, dat wär sou gäil fir den Livestream. Oh nice dat do. Wat, Pudding? Nee besser Pizzabommen. Pizzabongen? Bommen. Okay. Das halt ähm. Muss du eppes Eng Spezielles Bull? ruffen, wann se déi ëss? Grad. Oh Gott. Mach den neue Kick, Kim. Gib mal her. Moment. Ich schmeiß dir rüber. Ah. Hast du bekommen? Hast du voll auf der Kapp. So, vu mir aus kënne mer. Okay. Du muss doch voll drécken. Claudio, du bass den éischten deen dru gleeft, gleef mer. Wat ech? Du bass den ale Mann. Mhm. Ech wëll sou bëssen dem Joël seng Taktik huelen. Ja, ech hu bëssen nogekuckt. Ja, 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 ja. Den Livestream. Ech hu meng eegen Taktik. Ech sinn de gäilste Killer deen et gëtt. Net sécher den Onsichtbaren. Nee. E seet lo einfach nee fir einfach. Nee, den Onsichtbare fannen ech net cool. Ech fannen en awer och net sou cool. Ech mengen de Kim hëlt dee mat der Motorsee oder en hëlt Ja. deen, ja. Dir kënnt, dir kënnt och mat der, mat der Motorsee vun Du kanns hannendrun um an. Haken. Ja, nee, dat, Kuck dat einfach den Haken, da weess ass de scho wat de fir, da muss de kucken wéi ee Menschen ass en huet. Um Hake ka erkenns de nämlech. Wann s de den vun Hake gesäis. Ja, de Claudio seet haut ass en Hakenmensch. Wann de Bänner. Wéi e Mör, wéi e Mörder huet e wann en Haken do ass? Nee, du gesäis dat jo uewen, wann s de sou. Ja. Dan laacht an ech Grob. weess net mol selwer op hien e weess. Nö. Well ech hunn genau sou vill Stonnen hannert him wéi. Ech hunn de Mëtten ee Match 4 gespillt. Stonnen. Dat war déi éischt Kéier, datt ech dat Spill gespillt hu, gell? Esou, lo gesinn ech Ech hu eppes am Kill, Spill. ech hu Killer gespillt An du hues se fäerdeg an gemaach. ech hu gewonnen. Ah, okay, ech weess wien du spills. Deen sech onsichtbar mécht. Ja, ech hunn och grad héieren. Ja, ech fannen den Onsichtbare guer net gutt. Gitt net direkt bei d'Generatoren, ne? Probéiert kuckt fir d'éischt mol eng Kéier vläicht wou en ass, well net dass der schonn op d'Generatoren am gaange sidd. Ja. Oh ja. Fort, fort, fort. Oh ja, dat ass gutt. Huet en dech? Nee, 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 mech kratzt sech nëmmen sichtbar. Mee de Kim ass och esou e potenziellen Mörder, also. Ja, dat souwisou. A real life. Mee Ja, ech ja. froe mech firwat ech hien net héiere, gell? Well en unsichtbar ass. Ah dach, ech héieren esou e bësse Gekräischts. Dat war eng Krähe, du Iesel. Nee, ech héieren dës Nee, sou ech héieren dech zwar och. maachen. Ja, ech weess dat ëmmer, dass du ëmmer hannert mer bass. Do muss mer 4 Generatoren anhuelen, ne? Ja. Zum Thema äh, dem Joel seng Ah. Nee, so nëmmen. Ja, elo fänkt u mat. Ups. Oh, Alen, wéi no bass du iwwerhaapt? Gëtt et jo net. Ja, d'Kill ass méi séier wéi d'Iwwerliewener. Nee. Dach. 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 Jo! Soss nach ee Wonsch? Komm dann. Ja, ech sinn. Oh Claudio, dat hunn ech gesinn. Vergiess et Dan, sou séier bass de net. Wat hues de gesinn? Scheiss, Mann. Hi Mann. Einfach. Joël, wat schléis du vir? Ech soen dir dozou näischt, well soss weess de net. Probéier meng, meng Gedanken ze liesen. Okay, mir sollen den Dan verrecke loossen. Ja, so ungefähr. Okay, ech relax. Lo profitéieren, lo profitéieren, lo Dan, bass profitéieren. schon dout? Nach net. Lo. Has de gemengt, ha? Geduecht. Geklappt, Claudio. Oh mein Gott. Ah, dat war och déi letzte Runde fir mech. Ja, fir mech ass dat awer och déi lescht Ronn. Wann ech déi iwwerhaapt nach packen. So, aber den anderen. Also ich werde wahrscheinlich auch mit YouTuber machen. Ja, gerne, Kevin. Da können wir auch gerne mal ein paar Sachen zusammen machen, ne? Äh, komm lei, komm lei. Dat hast du net wirklich sollte sein. Da, fort, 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 fort! Wow, oh, den hohe Wichser! Ich glaub, ich hab die Silhouette bei mal gesehen, Mann. Okay, jetzt lebt er mit mir. Oder? Ah, nee, Mann. okay. Bah. Ciao, da, ciao Claudia. Ja. Oh, Schnell wie eng schéin. Werkzeugkiste, wann der dat hëllefe kéint, ne? Wéi et einfach nëmmen do stoe bleift, ne? Wéi en Drecksak. Mhm. Ja, probéier dech net schnell ze befreien. Wéi? Ech konnt mech net mol wieren. Ja. Da sinn ech erëm alleng, scheisse. Ja. Ah, du mëss et besser wéi mär. Ja, mee, mee, mee de Kim, de Kim ass e gudden Killer fir Moment, ha? Dat ass richteg gutt. Obwuel ech ëmmer den éischte war deen e gesinn huet an dann huet als éischt drënner gekliwen. Mhm. Ja, dat heescht, wann s du onsichtbar bass, mierken ech dech guer net, oder wéi Nee. ass dat? Dach, du gesäis en, du gesäis eng Silhouette. Nee, ech, nee, mee ech, ech héieren heen awer net. Dat Nee, ass du héiers keen Häerz klappen, nee. Dat ass dat, wat ech geduecht hunn. Ah jo, mee du gesäis eng Silhouette awer. Ja, an dee muss sech jo fir d'éischt sichtbar maachen. Du war se. Dee muss sech jo fir d'éischt erëm sichtbar maachen. An du héiers hien e bëssen esou mat Ja, deem. ja, ech weess, en ass hannert mer am Gaang. Ja. Ech hun heiansdo och mega komesch Lags. Kim, du bass irgendwie net gruseleg als. Okay. Du bass awer wütend. Bass trotzdem net gruseleg. Boah, notz de Bug aus vu gëschter. Ja. Dann hu mer, dann huet kee gewonn. Kommt meng Kollegen, hëlleft mer, wou ass en? Ee gesäit um Kueb wou s du Bleif bass. einfach de ganzen Dag laang do bis et hell gëtt. Ja. Einfach nëmmen do bleiwen. Ech hunn e Perk wou d'Kuebe mer Bescheed soen wann si dech gesinn, ja. Mhm. Schwier. Mhm. Jop. Ech hunn och e Perk wann heen am gaangen ass sech selwer ze healen oder en aneren ze healen, dass ech iech iwwer ganz Map gesinn. Ech huet nach gesi gell. Sinn dat net 30, sinn dat net 30 Meter? Nee. Okay. Mäi geet iwwer ganz Map, ech hunn dee voll opgewäert. Geil wat, dofir ass dat esou gutt. Naja, Joël gesinn ech awer grad net. Bist du vläicht hannert der? Pass op. Dat mécht e gär. Ech bréng dech ëm. Ech Wat soll liichte ech mat mir Luucht an zuerst dech. holen? Déi Switch oder en PC? An sich, Switch. nee, an sich erst en PC. Nee, näischt vu béiden, du hues alles. Nee, fir den Kevin. An sich en PC. Nee, fir dech, fir dech PC. Nee, wéi war d'Fro? Wéi war d'Fro? Was soll ich mir zuerst holen, ne Switch oder ein PC? Es hängt davon ab, was du spielen möchtest. Also wenns de mit Youtube anfangen willst, wéis du vorhin gesagt hast, wär en PC besser. Definitiv, ja. Da kannst du nämlich schon die Programme run die kostenlose Programme runterladen, weil es gibt fast nur kostenlose und gute Programme. Und du könntest je, nach, je nachdem wie stark dein PC ist, äh, sogar Wii-Spiele emulieren. Von daher. Ja. ja. Und wenn du einen übertrieben starken PC hast, dann kannst du sogar noch äh, Wii U-Spiele emulieren und dazu noch Breath of the Wild. Ja. Aber wenn es jetzt nur für dich selbst ist, dann und du magst Nintendo-Spiele sehr, dann kann ich es dir wirklich anraten. Da du warst ja gut dabei. Mhm. Schwier, die war auch viel zu einfach. Komm. Dat dürft nëmmen eng Kéier. Okay, probier mol do an d'Haus ze goen. En ass hannert mer. Ah, okay, sorry. Ja. Merkst näischt. Ja, mee ech meng op der Map. Du hues nach eng Täsch Luucht, ne? Ja. Ja, mee déi hëlt en nëmmen am allerschlëmmste Fall. Ja. Mee meeschtens ass den allerschlëmmste Fall schonn ze spéit. Ah, fuck. Ja, bass net gelaf. Ja, ech Dréck Tastatur an dréck op der Taste A, D, A, D, A, D. Wart, wart, wart. Ah ja, okay, ech weess schon wat kënnt. Ja, ech weess och wat kënnt. Äh, misst, also et misst klappen, wann dat klappt et net. Schued. Klappt irgendwie net. Komm an de Keller mat der! Ah, okay, dat dat klappt net. An de Keller! Okay, gutt gespillt, gutt gespillt. Solle mer nach eng online spillen? Eng? Eng online. Online. Nee, ech meng, ech sinn raus. Eng Ah komm online. Claudio. Eng online nach. Ah, okay, eng online kommt. Knallharter Sieg! Hab ich euch gefickt, Wéi Jungs! gesot, do si keng Perks, hä? Am Ufank, wann der keng Levelen hutt. Nee, mir schon de Geck gemaach, Ech ne? meng, ech mengen den. Äh, Dat wier mega OP, wann ech iwwer déi ganz Map giff gesinn. Mee Ja, dat ech mengen dat et ass sinn ëm 30 Blödsinn. Meter oder sou, 38 Meter. Et sinn 30, et sinn 30 Meter, ja. Ja. ech mengen de Kim huet den Tutorial gespillt. Nee, hunn ech net. Mir huet am Internet Videoe gekuckt. Ja. Du Schwuchtel. Mäin Lieblings-YouTuber huet dat eng Zäit laang zimmlech vill gespillt. Dowéinst als Iwwerliewenden hunn ech 100.000 Méiglechkeeten, wéi ech ech kéint kann déck sacken. Sou wéi de Joël. Nee, ech menge souguer nach méi wéi de Joël. Nee, de Joël huet op en neien Niveau bruecht. Ja. Wat hues de gemaach? Ech sinn dem Claudia nogelaf. Wisou? Hä? Wisou? Wisou net? Dat verarschen. Mee wisou sinn eigentlech alleguerte Level 20 schonn? Nee, dat ass net Level 20, dat geet erof. Dat ass deng, dat ass eng wéi eng Liga. Esou. Geet jo guer net erof, ne? Dach, geet erof. Ja, komm, mir maache 4 mol Iwwerliewen. Ja, ja. Äh, Perks hunn ech keng, dofir bereit. Okay, Oh, wär, äh, wär nee, eng Perk wart. soll ech da benotzen? Also Item. Ech meng du hues keng. Ah fuck, dat ass Du jo musst déi nach all online. frei, du musst dat alles fräischalten. Also ech huelen Oh mäin mäi nee. Perk. Ah, okay, sou funktionéiert dat. Hues du schon de Perk? Ech hunn de Perk, ja. Ech hunn meng ech nach keen, ne? Oder? Nee, ech hunn nach keen. Ech hunn awer eng Ech hunn och äh, nach eng näischt. Opfergabe hunn ech, jo. Ja, ech kann em breit drécken, ne? Na, ech hunn heen, heen hei op Level 2 elo. Ja, kuck mäi Gangster. Okay, ech si bereit. Ech hunn deen nämmlechten wéi s du dann. Also. Just ëmgestallt. Ah. Jo, ass cool, do kann de Mörder eis net héieren. Ja, genau. Dofir wollt ech nach eng maachen. Okay, lo kënnt der roueg Tipps ginn, well ech sinn eng Risepäif. Ëmmer nach. Ech wëll ëmmer nach mat Zocker mat Häerz man. Wéi mécht een Ech leck. Strich do erof? Hä? Wéi De mécht een de Strich Riegel? deen fënns de bei 7. Drécks de Alt GR an dann 7 drécken. Ah, okay, gutt. Wann s eng Wat? Schwäizer Däitsch Tastatur Ja, ja, hunn ech. hues. Maja, okay. Alt GR an der 7? Ech hunn Mhm. nëmmen Alt. Was denkst du, kommt VR fir déi Switch? Eher nicht. A wéi- Die, nee, déi Nein, Switch. glaub nicht. Nee, definitiv net. Nee, déi ist Definitiv vill net. zu Switch ist- schwach. hat nicht genug Power dafür, ja. Nee. Und so wie so, ein- so ein Gerät für die wie für die Handys, glaube ich auch eher nicht, weil die Ah doch. da, Doch, eigentlich Das schon. könnte gehen. Denn aber das dafür ist die könnte Switch sogar zu ganz gut gehen. groß. N- Da, Jein, dafür ist die Switch zu groß. jein, da könnte man mit Linsen halt arbeiten, aber Nintendo ist wirklich wahrscheinlich nicht dran interessiert an VR, denn VR ist viel zu teuer zurzeit. Ja. Ich glaube Nintendo wird irgendwann was rausbringen, was noch besser ist. Gesäis de Kim. Wat? De Kim huet och endlech de riite Stréch fonnt. Mee ech hunn de riite Stréch schonn scho laang a mengem Numm. Jo, ech hunn de richtegen Stréch scho laang a menger Box. Box. Hues de dat elo op Steam geännert direkt oder wéi? Ja. Kanns dat elo direkt änneren? Ja, ënnert Username. De Joel ass den eenzegen deen et net huet. Ja. Ja, ja, ech man, ass jo gutt, ass jo gutt. Vermutlich ass den Spill raus, ne? Äh, Nee. also Ja. op den Desktop. Ja. Ja. Ja, okay, da wees ech schon. Äh, ass dat alles geännert ginn, lo muss ech mol kucken wou dat ass. Dat ass einfach ënnert ähm, Dingens. Ech gi mal kurz eppes drénke sichen. Jo. Ënnert äh, däin Numm halt, wann s de däin Numm drécks an duerno äh, Profil, an duerno Profil bearbeiten. Bei mir mécht en awer komm de Stréch net, da mécht en e Punkt. Alt GR, ne? Ja, Alt GR plus 7. Riets, riets vun denger, vun denger Leertaste. Ah, nee, ass gutt, ech hunn, ass gutt. Äh, hutt Dir nach en, no, nom Déngen, okay, ass gutt, ech mengen. Ja. Ah, ech dat gesäit een awer elo nach net, ne? Nee. Nee. Dofir misst du d'éischt eng Kéier Split eraus. Ah, nee, dat, dat ass gutt. Gëtt elo kee Mörder fonnt, oder wat? Ah, ech kann den enker Mörder spillen, ha? Nee. Du soss, du zacks sou gutt mat denger Mensch, da géif ech mol gär, wëll ech dat gär gesinn. Sou, sinn do. Ech kann och de Mörder spillen. Obs du mech zacks. Ah, mee wéi de Kim eis lo grad raséiert huet, gell? Huet awer mega Spaass. Ech muss ëmmer op dech kucken, wéi een iwwerhaapt en Überlebende spillt, ne? Mee wéi de Kim Dat hunn ech nach net gemaach. Ma nee, ech hunn de Mëtten hunn ech Mörder gespillt, dunn hunn ech déi aner 4 gekillt an ech hu lo Mörder gespillt. Mee wéi de Kim eis raséiert huet, gell? Dat hei ass meng drëtt Ronn lo. De Kim huet eis mega raséiert. Ech haassen deen, deen sech onsichtbar mécht, ech schwieren dat. De Problem war einfach deen. Dat Gäilt war einfach nëmmen, ech sinn do stoe bliwwen, de Joël koum mer entgéint gelaf an ech maa mech sichtbar sou, Kuckuck! Jo, direkt fort. Ah, ech hu mat engem gespillt, Kim, den ass méi eekleg. Ja. Wat dann? Äh, ech weess net wéi se heescht. Mee se huet, ech Oh, kann de Falen op Jongen. de Buedem maachen. Ech Ah mengen, jo, dat den, den Faleleeër, dat ass den Nee, nee, éischten et war net Mörder, de deen Fale. raus Nee, war. nee, nee, et war net deen. War fa äh, et ass ee vun den Add-ons, deen s de nëmme kriss. Iwwer d'Add-ons. Bon, Jongen, ech sinn awer out, well Ja, et ech gëtt awer mengen. dach nach spéit. Ah, okay, gutt, da Et spille mer gëtt zu souwisou zwee, gutt, oder ja. Kim? Jo. Okay. Okay, Jungs. Bon, ciao. Ech bleiwen nach, ech bleiwen nach e Ah, bëssen. bleifs de nach? Okay. Ech, ech ginn direkt, also gläich. Also auf jeden Fall, wenn du wirklich vorhast, nur Videospiele zu spielen, dann kann ich dir definitiv einen PC raten. Wenn du vorhast, aber Nintendo-Spiele und das die neuesten, denn da kommen sehr, sehr viele neue, und du willst etwas Tragbares unterwegs haben, dann die Switch. Ja. Ja, und wenn du an Also, Spielen lecken ich willst. geb dir einen guten Tipp. Ich war am Anfang auch nur Konsole, weil ich keinen PC hatte. Jetzt, wo ich meinen PC habe, sind Konsolen irgendwie leicht überflüssig, außer wirklich Exklusiv. Exklusivtitel. Ja, und dann noch, dann noch. Ja. Und dann, also ich Hängt hab, davon ab, ich was es kaufe mir ist, ne? jetzt keine PlayStation 4, denn ich sage mir, okay, dann warte ich lieber 2, 3 Jahre, bis äh, die Emulatoren rauskommen und dann spiele ich in einer besseren Grafik und höheren äh, äh, Frame, Framerate äh, Ah, ja. die gleichen Spiele. Ja. Hey, Was äh, mich persönlich interessiert. ähm, Kim, weess du, wat mer haut geschitt ass? Kim? So mir mein Herz. Ech hu jo meng Allianz-Kap am Auto, gell? Ja. An do vun, wëll ech haut vun der Aarbecht fortfueren, gesinn ech sou e Pabeier vir menger, a menger Fënster. Ja, Lesen, lesen ech bestimmt scheiß Allianzer. Nee, ech denke ech schon drop for the heart. Wierklech? Ja. D'Leit si sou traureg. Ech hunn et witzeg fonnt. Nee, d'Leit sinn traureg. Ah, dat dauert wierklech e bësse laang, ja? Jo, dat ass wierklech net normal, dat do. Weess de wat mech nervt, Dan? Wat Schäiss dann? Politiker. Dass esou blöden Hordler sech traut op d'Strooss ze goen. Ja, ja. Mäi Gott. Nee, ech mengen, ech ha. Ass Politik am Arsch. Nee, ech mengen, ech halen awer Ja. of. Dat dauert wierklech e bëssen ze laang. Ja, mir sinn der sécher, dass mer net an enger privater Lobby sinn. Nee, Nee. nee. net, wat Nee. privat do du kinns Perks wielen. Ech hunn iergendwéi dat Gefill, wéi wann d'Leit kee Bock hätte Killer ze spillen. Obwuel ech et net verstinn. So. Also am Ufank sinn esou vill Killere ge gespillt ginn, well Killeren einfach iwwerdriwwe waren. So, lieber, liebes Zuschauer, die jetzt noch zuschauen. Liebes Zuschauer. Zuschauer. Liebe Zuschauer, die jetzt noch Ah, mach de Geck zuschauen. mat him, den armen Dan. Ja. Dee brauch dat. Ja, ich brauch dat. Ja. Dee brauch dat Steht drauf. definitiv. Der Geld steht drunter. Äh, Ja, Ich een huet elo eng wünsche- Gäns. ich wünsche euch was. Bis dann. Ah, wat? Ciao, ciao. Hat eng Gäns. Sagt auch mal ciao. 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 Ja, ich will irgendwie beides. Ja, kann ich auch gut verstehen, dass du beides willst. Also ech weess meng Schlusswierder fir de Livestream schonn. Wat dann? Ech kucken déck eescht an d'Kamera an da sinn ech d'Haaptsaach eng Gäns. Okay, Da geheien Kevin. ech iergendeppes op de Buedem an ech soen I'm out, bitches. Zum Okay, Beispiel Kevin. e Mikro. Ciao, ciao. Und andere, Dan op de ciao, Buedem. ciao. Und alle, Ciao. ciao, ciao. Dan!